You're a great man, Peter Obi. I voted for you. I stood by you to the last day. Please, let's support Tinubu at this point. Don't join that Atiku that is in Dubai. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back here. I tell una say how things dey go for Nigeria matter dey play. I dey to bring am come una doorstep, una see how the things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, I go wan play video for una, make una hear wetin Isaac talk. Una know Isaac na, eh? Fayose brother. Now he don speak out, don dey beg Peter Obi say abeg, make Peter Obi come rescue Bola Ahmed Tinubu, comot for this problem wey Bola Ahmed Tinubu dey. Say dem know say na only Peter Obi go fit save the situation wey dey go around for Nigeria now. Hey God, you see, eh, who God have blessed, nobody for this life go fit curse am. When we tell this people that year say Bola Ahmed Tinubu, he no go fit do anything o. Everything to make Nigeria better, to move this country forward, na Peter Obi e dey with. You know, all of them dey say, hey, oh, Edigbo, Peter Obi, he no go. Today, our market. Guys, make I give una time una watch this video. Make una listen to wetin Isaac talk. You know, Isaac na one person wey be say e no dey stay one place. Today e go talk, today e go be Emilokan, next tomorrow e go be Yoruba Nation. Na so Isaac life just be. Guys, make I play una video. Hear wetin Isaac talk, then una go know say Peter Obi. Me, I don tell Peter Obi o, because the way the Nigeria dey now, na country wey be say, see, e go hard. That country, e go hard to stand. Make I give una time. Listen to wetin Isaac talk, then we dey come back. Do me a favor, share this video, please. Just watch this video, then we come back. Ah, my country on my mind. 6 a.m. in the morning, I can't sleep. Ah, President Tinubu, I know how you are feeling right now. I know your plan for Nigeria is of good and no evil. Your God, Ọlọ́run Àkànbí, will give you the strength. Mr. Peter Obi, I voted for you. I love you so much. You remember you are the chairman when my mother turned 80 in Radisson Blu, Ikeja. You're a great man, Peter Obi. I voted for you. I stood by you to the last day. Please, let's support Tinubu at this point. Don't join that Atiku that is in Dubai. Support this man. You love Nigeria, Peter Obi. You love Nigeria and you are passionate about it. Let's put that passion on Tinubu today. He's only one that can be there, one of us out of 220 million. Please, let's support the man. President Tinubu, I pray for you. I point to you now in Aso Rock. You get peace. The wisdom of Solomon to repair Nigeria, God will give you. You will be successful. You will tarry. Una hear the story, una hear from Isaac. See, Isaac, this guy, me I know say na so play, play, play this guy dey play. Now you are begging Peter Obi to support Bola Ahmed Tinubu. Ha, Isaac, why be say una like to dey see person finish? After everything wey una do Peter Obi, after stealing this man mandate, then Peter Obi go majestically waka say he wan support Bola Ahmed Tinubu. Make, ah ah, what you dey think well na, Isaac? I think say you don still grow before, you go still dey reason well. Peter Obi go just comot, just go say, okay, Bola Ahmed Tinubu, we are here to support you. Let's move. Oh, you know say na only Peter Obi go fit help Bola Ahmed Tinubu. Even Atiku, when you dey talk say Atiku dey Dubai, you know say Atiku no go fit do anything. You know that one. But now you dey call say make Peter Obi come help Bola Ahmed Tinubu. Why you go help am? No. You sit down, think. Isaac, sit down and think. Why you believe say Peter Obi go just comot say, oh, see, now una see na una time. You supported Peter Obi at the first place, no doubt. But you got to some certain place, you come switch. You come say na Bola Ahmed Tinubu. When you know say Bola Ahmed Tinubu, he no go fit do anything. And you dey say, whatever, whatever, the brain go. See, you never hear say Bola Ahmed Tinubu don sell half of the country. Are you not aware about it? The corruption, whatever that was in court, international court. Bola Ahmed Tinubu dissolved it and he give the power to the Europeans. And Nigeria now, the way Nigeria take dey, see, Isaac, make una dey tell ourselves the truth. Only when you tell yourself the truth, we can move further. But you see, when una dey wallow inside this una lie, Nigeria go remain for this. The way we take dey, so we no go fit move forward because many of you are deceivers. You all know that Bola Ahmed Tinubu cannot do anything. You know, but una wan pretend to say, oh, okay, e don dey there. This is not matter of e don dey there. This is matter of who can take this country to. See, as me dey now, me go tell Peter Obi, make e just bro. Make we sit down for there dey watch them. They say na their turn. Oya, na una turn. See how una turn don carry the country reach. Bola Ahmed Tinubu has experience. Look at what his experience is doing to the country. He's draining the country. He have experience. Now, his experience have not dished out something good to Nigeria. He has experience. Now, what has the experience done to the country? Instead, the experience brought destruction, hardship to the country. Is that the kind of experience we want in Nigeria? No. Nigeria now, as the matter be now, foreign investors don come to the country. Foreign, because the country, everything dey high. Everything dey high, skyrocket. Then we need somebody who can fix this country. And the very first day when Peter Obi came out, okay, you talk am just now say now Peter Obi know how the country take dey. Peter Obi get love for the people. Una know say Peter Obi get love. According to Goodluck Jonathan, Goodluck Jonathan said the person that can fix Nigeria, that can take Nigeria to the next level, is only the person who have love that can take Nigeria from this level to the next level. But if you are expecting Bola Ahmed Tinubu to take us away from this mess, see, you see as una dey there so, eh? My brother, make una just dey o. Bola Ahmed Tinubu, e go continue to dey, see, destroy this country from one to another, from one to another, until una get this sense. Until una get this sense, e go better for now. If not, make una know say Peter Obi is not coming. We no go gree. Una know say una thief the mandate. Una know say una thief the mandate from Peter Obi. You know say they stole the mandate. Even you came out say, hope say no be say garri wan swell o. Wetin INEC dey do so? Hope say no be something you want. You know. But why now? Una come dey form. Oh, we should support Bola Ahmed Tinubu. Support Bola Ahmed Tinubu how? With everything wey una know say this man do to the country? Bola Ahmed Tinubu has destroyed Nigeria. Una wey dey support am so, una need to come outside to tell am the truth. Make una stop to dey push am dey go where e be say yes, e no good. Like una dey give am praise now say he's trying. Knowing fully well that this man is not trying, he's not doing something good in the country. But una dey praise am. Bola Ahmed Tinubu, you are trying. You are doing good. Hey, Bola Ahmed Tinubu. No, he's not trying. The country don kaput, like kaput. It's high time una begin tell this man the truth. That's how we end this video. Please help to share this video. Isaac, stop saying that Peter Obi cannot and will never support or assist Bola Ahmed Tinubu in this mess. Make Bola Ahmed Tinubu fix am. He say na him time, he wan rule. Oya, make e begin fix the country. I end this video, I come in peace. Please help to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.